Uyabuza umthetho. Ukaka noNgubane uyamthanda na? Makoti. Ukaka noNgubane uyamthanda na? Uyabuza umthetho. Makoti. Ukaka noNgubane uyamthanda na?
Hayi siyabo. Ngubane niyezwa bakamanana bathi banelisekile ngeni kwenze kubo. Bathi aninasigweletu. Hayike singatshela umphakathi. Isitshela umphakathi manje ukuthi bathi hayi aqede Ngubane. Okay. Sabela lalela mphakathi uNgubane nomanana bathi balungiselane kahle konke ilobolo baqedile akukho sikweletu abanaso abakwaNgubane. Siyabonga. Siyakhuleka kini macusa amahle bozandla ezimhlophe boqhawukazi bondlunkulu nina enancelisa ngale kwenqiwa nina bomzombeni bongayiyana namhlanje sizothula lengane yenu nonkululeko nokukhanya kwaNgubane bakwaNgubane ke baqedile kusilungisela konke balobolile bakweleti lutho lengane namhlanje ngiyithula ngokomthetho ukuthi ingumakoti wakwaNgubane ngokuphelele ngithi ivumeleni ingane yenu ukuthi njoba ke niyikhethelele umkhwenyana kwaNgubane ahlala zinze la kwaNgubane azala abantwana akhulise lo mndeni wakwaNgubane ngoba yiko kufanele akwenze kungabi ihlazo kulomndeni wakwamanana kungathiwa sithi sibalethele umakoti kodwa kungabi nomphumela kabe ngumakoti ngokomphumela ayithole ingane sithi mamukeleni ke nina bakwaNgubane akaguli indawo uphile saka intombi into uphelele siyabonga manana Nkosi zadla ezimhlophe wena wendlunkulu chawekazi siyabonga uphelele